nak basuyo hati saya. Rindu lalamu nanden tanggungan kini kasuh kini lade kasuh adina layo Jurang dalam memisahkan nan timbago tasisih jo jurang dalam memisahkan oh memisahkan bangsa jo kayo ala jadi sabab putuhnya cinta sananglah adi di tangan kurang. Oh kasih dah mungkin Maulang lain anjuran dalam memisahkan oh memisahkan kunianyo ame oh merati bago basi siejo jurang dalam memisahkan nan memisahkan ay basa yo kayo dioi jadi sebab putuhnya cinta sananglah adik di tangan orang kasih anda mungkin dia oi maulang lain Tuhan kita Nabi Muhammad perlu kita
sahabat ketulan saudara. Wassalamualaikum ketulan sahabat. Kalau kita mengaji hakikat nyawa tubuh alanya to sakabe. Jangan disangko dua alamat, kau disangko dua alanya to sase. Orang memandang semuanya ingin alim ulama banyak nak kirama. Janganlah kita kemana bodoh mumbang dekalapo manon tuan de bapo manon mudo kota doana bapo tiado zat jesipan namo kaninya. Allah Muhammad di mana ko inyo. O di mano bana tampenya tonyo ko bagong tarang di hati kita. Jalan na sama kabatarimbo na kamukin biawa malawan buayo na kamukin tumbuhan dua di kudo na kamukin babi barana ruso ada puraso dengan pareso ada puraso dengan maraso. Ay bapu bana cincin di jari bapu pulong di api bagara cincin karena jari bagara tubuh simpan mani. Oh mati sabalo mati ko iyo juda amanan sabaranyo diri tantu kanalan na kanilalu. Ay jale kalau kita ranangi tantu kabuki sa muridaki jale kalura kita turuni ko bala kulili laisi supaya nadape bilyo nakawin. Allah la duduk di atas kursi di kepala jantung Muhammad Badiri. Lipang ka jantung sa buku darah mati tampilnya itu di surah bikini di sana pulau Abu Jaya Badiri paparang di Muhammad taman rabi ko kana Muhammad di paparangan ta. Ay nagari makan di makan api ko mana Muhammad di paparangan ta. Ay suci ang goto sama sekali masuk sa ugo kapanarami sa buwan lagi nan kadalang sidang. Oh ya sabuan lagi nan kadalang sidang labanya kejadian di masuk sekali. Oh biar di Bukit Tinggi walau di Padang Panjang, biar di Tapaki walau di Kota Padang, biar di sana awak walau di sana orang, biar kemana awak walau kemana orang, biar di awak walau di orang. Nantalah biar bagna kagadi-gadi juna bujang-bujang kalau nagadi kan kita bilang. Allah suko memakai na senja-senjang, la suko memakai sarapannya, la suko memakai baju ranjara. Ay kalau nan bujang akan kita bilang joran buihnya kini lah barato pulau na panjang. Ay talingon kini la memakai sobang kakinya kini la memakai dalang ditambah pulo ya barang panjang adonan yang ngiri pandang rambinani tambah color pirang karena pembantu si bulu musa. Ay kadang-kadang membantu turis dan datang dari Jepang, kadang kadang membantu kamera cuma ada ilang. Itu kandonya rata balik pasang Lapate Sumatera Barat sampai kampung ladang lasa lupa saja sawah ladang balon barale dengan tua pulang mau naja. Ngala tagama iyo negadi jonan mojang. ay sampai tabakan
imaka omati kanalani kamu alani dalamaku kulima dalam kulima la ilaha illallah selamat alani yunawa selamat pulaka Allah selamat alani tubuh diterima oh tanah dia tu ilade nabi kita masuk salugo oh jangan itu dalam pengajian ialah di dalam itu kulima oh di dalam dewa kulima la ilaha illallah dan selewai sahabat ialah di dalam mesur oh darul dengarkan kau sambungan dari kami aduh oh jalan terlalu kami adanya bunga urito Qurannya terlantar karena dosa abamnya Allah dia tu mereka ano malah sudah oleh anyako lagi nelarikan kami Allah adalah sudah atanyo Allah nanti layankan di mukoba asamu tetapi letar untuk dekat kami aduh arjuna lade tataruto otanyo letarimu lekasio banyak iyo letarimu oh suko iyo belayata lapetanya ala dari sana su udaro dei lala
Oh siapa lada mana lada akan diinyo. Laisa orang mana lada akan to. Oh siapa lada mana di tanah sini. Siapa Delai tambe dua mangana lagi mano. Oh pulo Ajamai orang mana di mana pun buah abanya nyo. Delai kiro bayi to wenan bumi tanyo. Tayo katakan mana kami aduh. Lai kapan lada arjuna sadang baka arajo. Iyo sungguh pun itu sabatul labu samintaro. Lagi bumi nela tanyo delai gue la satu tiko. Iyo lah kami namanya tidak sabatalan jodoh. Lai karano pengajian la delai penting la pado kito. Iyo lah panting ada sekali Dari bidang la de agamo. Iya agama Islam agama kita oh suruh doa doa di dalamnya oh tangan kita menjalankan saja Saudara orang budiman letorikan sudah tolong uraikan Delai kulli matohir pun demikian kulumuarnya tolong tunjukkan tetapi sedikit nak kami banakan karena masuk di dalam pikiran para karo iman satu Islam orang manobana dikatakan iman Delai polo la delai do batampa tolong tunjukkan ada orang sahabat daya baru po atau batampat oh di dalam syariat di luar syariat iman Islam di dalam syariat mana ditinggalkan lalu kunjusan oh yang di alemmu syariat yang Dina so syariat Dina so torikan bina so hakikan tagele hakikat tergele maripatlah sase bina so ibadah bina so bicara lama ikan pikiran dikajak dape oh bola paham bani anjokan mengajak torikan syariat latihan syariat lanya tulatu buat negasa anjokan derukun atababu amalai dagang koda kapadonan asal oleh itu ganti oleh bare jodohkan maawasi kita di mana kita seorang indah ado mali dan banyak indah manfaat malaikat menjadi kutu la
malaikat laku di dunia maninyo sase oleh bukanlah menanyukan oleh kaji torikan alaikat nyonon amal ibadah oleh imamakai rukun josa tapi kau tidak gadang mula siang tanyo siang tanyo siangnya jawa sabantanyo itu ada sabanta itu palu lalaki lada kata manusia orang alumah perasaan di kubuan indah bamisa do orang malaikat datang mana awal bumi tanyonyo kan kita dengar marabuka arwa imarabuka ala kemudian itu oh nabi Al-Aratinanyo itu malaikat itu siapa Tuhan kamu siapa imam kamu laiko nabi pangulu kamu kalau di sana si jahil mana sadiki omongan ubah Tuhan lada kepada Tuhan Rabbi lilai mana ubah Tuhan oi kepada Rabbi adalah suruhnya Allah oh tapi dunia lawa babuwe sakana hati Asia Rasulullah Asia nyobain di dunia malin orang namukanlah pengajian torikat iyo babuni topan nilai tahun di Muhammad iyo tahu di Tuhan adalah tahu iyo di mujur oh dengan tujuan haji asa kita pandai membezakan malam sedikit atau ketinggalan sarai rukunyo tindak dibawakan macam matundele tungke di sana segala menerangkan Nabi buan nama toy nama puluhan sekian banyaknya coba pakaikan jadi baban di umat Islam kalau saudara tolong sahabat bukan bila mengaji torikat memakannya itu mulai bayi sarang ada mama kain dekolai ala kebanyakan umat oleh zaman begini itu ala banyak sana bala tinggi-tinggi tetapi tidak tahu di mana tu api torikat lanya to kaya si Ali ala di awalnya to beriman mimpi ada hutang lah banyak oh lampi apa bumi nasana kembali menjadi anak buah kambang nagari nani lada bambu panjang lada bambu sakit dalam amal dan mati nasuci oh masih saru
dunia saya indah saja sayangnya bunuh walau kabar hatinya berat oh badan malam dola bunuh tetap malah sayang juga sayang di dunia saya indah saja sayangnya bunuh oh walau kabar hatinya berat badan mulai bunuh sayang juga badan disayang lekati ko tulang tago habi tolong hilang raja so tulang lalama badan tabuan habi tolong lade malang badan tania yo lain pulo oleh sayangnya bini oh sayangnya tajura katiko walai banyak bini tapi indah urusan sadonyo bini oh dalam saratu cinta dah jadi oh tapi dalam sana salah donyo bini dalam saratu cinta di hati oh nelai la sahabat iyo etolan la saudara oh darina soalai pangadian la jadina niyo dera sojo la jadi yo dera sojo denale buwe elsa mintaro ayat sabagala de sambuang curi torekan sana banta jago itu tuan sinario de barati denale de sana banta jago oh malu mione kawan kami denale kalau dikiro oh menolo male parken no kayo denale dikuko basamo dilayangkan di hadapan hadirin nambasamo tetapi yo hadirun tuakan kadiri kami yo nan badu mungkin desidayo la pandangan la samojale yo nan buatanyo ya itu ditantang pengajian iyo adenan de tolantanyo masalah yo nanyo iyo ade tolan de maraso itu baganan no tanyo iyo di mungkonan basamu iyo samu ayo di sukudu yo bakato tonanan la saudaro ya itu nan adonan lemagato iyo samanja aida mulonyo onalayo malade apa iyo ay dengan napasahuyo onenale fakatyo de arapah dengan iyo rapahunya siapa naniyo lade mangana iyo akan molana dirinya seolana iyo ade mangana denale akan le Tuhannya oh dalam mangana diri barako buanan de banyanyo ayat tananiyo la koci denale antale koduo aku duduk kita yo de mangana batanyo yo tanyo de kan pulo jalan de manangana diri nan ini manowene lahaniyo mangana la siapa nandikananyo sini ya pulo kiro iyo enen baiko iyo ay bunila de nyotanyo manangana nalai bunikanyo marama bulu kudu di goenyo ondela sabalu pana arjuna bare koyo kamana jawabatanyo Alabiananiyo enenda uluma apyo denanta banyak-banyaknya kalau kita yo basila wakini di hadapan dengan Tuhan Karena yo denalai
tuh banyak ahli torikat nan disiko. Odelaban itu pana Arjuna Kosalayo silih menjawab tanya. Kita tayo nan orang mina. Karena donan yola de mangato. Ako ina iyo ne panola eta pasangato nan baeko. Ko inayo pulunan lagi insan taatu de kaminan de badu. Ina nan lagi ni paramato iyo eta pasang nyojo. Ko inayo pulu ditantang sandita latayo tungganan de baeko. Ina dia dijari mani de kana pasangyo de baeko. Ko inayo pulunan lagi gai. De makan pae nan lati bonyo. Ko inayo lagi taku. Kana bangan kami lati bonyo. Kami pinto Disusun jari ona sapuluh hai sabalik na joka palo. Odelayo tanto larekan kami kini mana antila nantiyo. Nantiyo denan la de jawaban niyo di mungkonan basamu. Na umana niyo la de bau ayo sadama nantila de nyoto. Manatikan la de nyoto iyo di tapi de jalan rayo. Iyo dan muijo kala sola pata pangka talingo. Jendela de jobe alan nalle balum lainyato. Iyo lai balu lai nyo jalle paso tiriyo nan mama. Dinan kala urang awa anta pulo urang bulando. Iyo anta nalai mama rumah kau orang lai sumando. Anta nalala pulai anta kolahan na adaro. Iyo anta nalai ciunnya anta pulo nan ciajo. Anta la urang nyalang lan nalai anta rang buto. Iyo dengan bismillah. Iyo kami menjawab tanyo. Odelayo de makato nyotola. Iyo sana bantacako. Memado sana buahati. Iyo nane mangato. Mengarapa dengan nafsunya. Apa dengan bahu? Siapa iyo la de mangana hoatana niyo la dirinya. Seolana niyo nane mangana nalai akan nalai Tuhannya. Nalai kola penjawaban dari kami ronan de badu. Sima iyo edekan bana iyo nan akan jawab etanyo. Pernikahan di jalan mengana diri. Orang adalah saudara. Menurut iyo ay katarangan. Nan kami la de tarimo. O memang adola de nyo ampe jalan mengana diri la nyo kita. Sima la dekan bana iyo sanya tonan de nyatonyo. Odelayo jalala de sari ayo jalan torikat yo kadunyo. Jalanan iyo enan hakikat nan ikunan jalan yo nan katigo. Sedangkan jalanan deka ampe jalan ma'rifat yo kanamonyo. Denalai ampe ne jalan mangana diri yo itu nan delah dio. Sedangkan yo duduk di to mangana yo memang yo deka na 20. Masih iyo dekan bana iyo sanya tonan de nyatonyo. Yaitu di hamparan batula dengan putih lah nyamai ngana diri kita. Kisah tonan iyo de nyobana tampe mangana ay diri kito. Nanti kato tambah Tuhan payo de yang putih cahayo menyambut di kapalo jantuang kita. Denalanan dini situ banalanya mangana nan diri kito. Sedangkan urayonan mangana. Masih malekan pulo. Yaitu bana mola hujuran. Itu nan mangana la di salo. Sedangkan uranan di kananyo
wujudmu hajo desa mako karena iyo enenyo sifat zat Allah yo dikananyo iyo laba itu oleh jawab denyotanya tantulanyo kami oleh batanyo pulo sakali nanti sinan sakali nanti siko hujan jopane babane yo lagi aso biasa naladi ada biasa nandilimago ada dan usah pusakola dan lamo bajambatan yo basi ode bajalan rayo batapian mandilai bana rumah tanggo oh kantunyo kami oh mama santanyo pulo sakali la di sinan sakali la di siko iko melatanyo dari kami nang berdua oh sima bana de kawanan di muko ini nelatanyo dari kami nang berdua si malaikan bana odi muko nang de basamo para karulanyo ditambah nala surahnya inilah tanyo di kami nande badu sabu ayo hadis kudus oh mengado oh mutu ampusaku kabla mutu itu alasannya matikan diri kamu sebelum deh ajal tiba mematikan diri bagaimana hakikatnya bagaimana padonan hakikatnya laila kabulian diracun ejo atau dipotong badan iyo masin sinso atau dilantaan badan kau topuso atau nanti gantu ali hijau tali ganti goto atau di kare badan konala jono rantai sinso ba akola nyobana mematikan diri namko otolo curah papata kamana dewa hanalah sudaro lah jadi usikit itu kami debatanyo indah panjang indah lebar jelo biarlah sangene oya sane samparono dipasang tanyo jo irama lamu irama iyo denang itu memang yo sabana lahlago delai sarila de tadangan delai sarila de basu iyo tanari taru kana bana kata buadi bueyo delai itu lade bana kalau indah lagi hinggo iyo tenang malabara kele yo layo malala kasado yo inilah bana karanca laba abana lana kasero iyo tantuna sifat nontor yo tangi bueyo yo manjalla subuh kadino ojo lagu nenalamo ini oe kadini barido ojo lagu iola denyo dandut namo deyo lamonangko lai panasana di dalam mati pasaju aibana di dalam dado aduhai sang bidadari benarkah kau membenciku ataukah memang kau tak sudi lagi tenel
Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah rasa cinta di hatimu? Serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Masih adakah rasa di hatimu? Masih adakah rasa rindu di hatimu? Getarkan bibirmu, bicaralah sayang. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk membuktikan bahwa dirimu masih sayang padaku. Masih adakah rasa di hatimu? Masih adakah rasa cinta di hatimu? Getarkan bibirmu, bicaralah sayang. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih padaku. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah rasa sayang di hatimu? Ojo lagu laino dan dulainan modelanan lamo. Allah kami barilah dimu kolan basamu. Iyo di manola katahi bola pinonton duduk di muko. Panila datang, panila datang, lutailah tibo, lutailah tibo, onde dia kanu, sekarang aku. Alo tu ila sakit, duduk abah selo, palu abah jijiran, palu abah jijiran, tara biditado. Kini dituku, nan tambahnya. Jo tambahkan pirai sajo. Ajo lagu mina, jo lagu mina, iko namanya. Mina nalamo, iyo mina nalamo lera kanyo. Rindu lalamu nanden tanggungan. Ini kasu, inilah dekasu, adina lajo urang. Jurang dalam mamisakan nan mamisakan. Ay kundi anyo ame, timbago tasisih jo. ay
ayo Alah kan jadi sabab putusnya cinta. Senanglah hati di tangan kurang. Oh kasih dah mungkin, kasih dah mungkin. Maulah lagi Anjuran dalam memisahkan, oh memisahkan. Kunianya amin. Oh merati bago basi siejo. Jurang dalam memisahkan nan memisahkan. Ay basa yo kayo dioi. Dari sabab putusnya cinta. Sananglah adik di tangan orang. Kasih anda mungkin ya oi maulang lagi. Itu yo lagu yo dal mulai mana mode nanyo lama.